dawt bikmi kan rianṭuan hawi kan pastor Reverend Dr. Berona donghnak bik upat peknak ah CBC ram in lamhlat lamlai Khrihfabu chung Hakha peng in chuahkehnak Lungcawipi khua in ngaihchiatnak a kan hrawm i a kan hnemtu dawtmi zumtu nulepa unau vialte Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih nan cung cio ah daihnak hnangamnak in pe ko hna seh. Kan caan hmannak te kha a paruknak MC Roca rel hlan te ah khan CBC leitu in Chin Baptist Convention Falam leitu in silai ENM Secretary Reverend Za Iap nih caan a rak hman hnu ah HBA lei kha rak si te lai ti kha pakhatnak ah van remh ta ka duhmi te a rak si. Cu hnu ah biachimnak ah khan a dotdot tein chim khawhnak te kha kan rak onh ko caah chungkhar biachim ah khan chim a duhmi paoh kha rak i tenh kho te ulaw lungcawipi khua lei zong in chim nan duhmi te kan rak theih caah cuti cu ka hmun in sawm kan duh hna. Bible cathiang ka rel lai i cathiang ka rel dih ah thlacamnak in bulletin kan kut cung a phak dih ko caah kanmah le program caan te ah khan dir khawh kan rak i zuam hna lai. Kannih kan umnak thlam vawleicung kan pum hi ṭheh a si tikah vancung ah khin kan umnak ding caah Pathian nih inn a kan pek lai ti kha kan hngalh. Cu inn cu amah Pathian nih a sakmi inn zungzal hmun dingmi inn cu a si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak si lai. Thla kan cam lai. A kan daw biktu Bawipa kan Pathian, na dawtmi, nangmah nih na thimi, chiti na thuhmi, na sal ṭha, Reverend Dr. Bayrona a ruak cungah a hmanung bik nangmah min upat peknak caan ṭha na kan hmanter caah na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian, kan program chungah kan hramthok in kan dongh tiang Thiang Thlarau in a kan hruaitu, a kan umpitu nangmah hong si ko sawh. Bawipa kan Pathian, hi nangmah min in Bawipa i hnemhnak le upat peknak le caan kan hmannak vialte thlacamnak in siseh, hlasaknak in siseh, thawngṭha in i hnemhnak siseh, Bawipa na hmaika kan tuahmi vialte hi nangmah sunpar lianhngannak ca si ko seh. Maw kan Pathian Bawipa, tantakmi innchungkhur khar vialte le Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu an ngaihchiatnak, an mitthli tlaknak, an phurrit a chawng khotu le a hnemtu nangmah min in upat peknak le caan hmannak a si khawhnak lai Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai law Satan rianṭuannak vialte nangmah nih kan teipiak ko sawh. Kan program, kan nunnak, kan caan na kut chungah ap bu in Bawi Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin Bethel Khrihfabu nih ngaihchiatnak nganpi kan ton ni ah a rak kan telpi khomi CBC lei in siseh, TABC lei in siseh, bukip Khrihfabu in pastor te dihlak si hna seh, MABC lei in siseh, zumtu hika siabe a daw i nihin caan ah a rak chuak khomi na dihlak Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. Nihin ni hi Khrihfabu kan tuanbia ah Khrihfabu kan derhnak hi kum 20 le kum khat a si cang i nihin ni bantuk hi kan tong bal lo a voikhatnak ni a si. Kan ngaihchia ngaingai, kan lungkuai ngaingai. Sihmanhsehlaw nihin caan ah hi vialte minung kan i hmuh hna tikah hin kan ngaihchiatnak vialte zong nihin caan ah a riam ngaingai. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duhmi si. A pakhatnak bik ah Reverend Dr. Berona a tuanbia tawi te tlawmpal bulletin zongah kan rak ṭial cang ko nain kan vun chim ta lai. 2004 in Bethel Khrihfabu pipu zohkhenhnak ah keha hmu in rian a rak ṭuan. 2005 in Khrihfabu pastor ah lak a si. 2006 February ni 25 HBA BM meeting Faron khua ah tuahmi ah pastor min pek a rak si. 2010 in 2015 tiang Philippine ram ah Bible sianginn a rak kai. 2021 March ni 14 Panel Baptist Church ah tuahmi ah HB min in ordination pek a rak si. 2021 February nikhat in nihin ni tiang kan Khrihfabu ah church secretary a kan ṭuanpiakmi a si ti kha a tuanbia te vun chim ta kan duhmi si. Kei nih cun Siabe tiah ka auh i Berona timi cu a sullam cu Bawi Lian Ngan tiah a min a rak si tikah khan ki zapi zong nih an chungkhar zong nih an rak fianter te lai nain Bawi Lian Ngan timi kha si i hi Siabe hi minun ṭha minun siang mi toi ah aa dor nawl a ngai taktakmi kan pastor a si. Khrihfabu nih zei bantuk rian kan fial zongah el loin zeihmanh ui loin a kan fialmi paoh hi lungtho tein a kan ṭuanpiakmi kan pastor a si. Kan siang hrimhrim lo. Nin caan ah kum 42 te lawng a si tikah hin minung kan sinak cun kan celh hrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeidah kan duhpiak timi hi kan thei kho lo. Pathian nih kan caah a ṭha lei in a kan serpiak le zong hi kan zumh. Anih hi Khrihfabu cozah zung he pehtlaihnak lei ah hin a khulrang ngaingaimi si i a zei paoh te hi amah lawng kan bochan i amah lawng te nih a kan ṭuanpiakmi kan pastor a si zong kha vun langhter ka duh fawn. Ka rak chim cang bantukin March ni 17 ordination lawmhpi ni 14 ah khan ordination pek a si i ni 17 ni ah Khrihfabu nih lawmhpinak kan tuah i mah lio ah a rak chimmi cu zeidah si ti ahcun Khrihfabu nih na kan dawt tuk bantukin Khrihfabu hi ka dawt tuk ve a kan ti. Cucaah ka nun chung, ka dam chung paoh cu zumhawktlak ti le fel tein amah Pathian rian hi ka thih tiang ka ṭuan lai tiah bia a kan kamh. Sihmanhsehlaw thlakhat hmanh a ṭuan ta manh lo. Nihin caan ah ni 19 ti lawng nihin caan ah ordination an pekmi cu a ṭuan tak manh kan sia herh ngaingai. Vision zong tampi a kan pek, chunmang zong tampi a kan pek. Nihin caan ah cu a hmaban vialte zong cu nihin caan ah tampi a kan tantak, kan ngaihchia tuk hringhran. Sihmanhseh a tantakmi Khrihfabu hna nih pehzul in kan ṭuan ko lai ti kha nihin caan ah vun chim sap ṭhan ka duhmi si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu biacah kan duhmi a si. Reverend Dr. Berona kum 16 chung Khrihfabu caah zumhawktlak, bochan awktlak le na nun zia in cawn awktlak thil tampi na tuahmi cungah Bethel Khrihfabu nih upatnak le hmaizahnak kan in pek. Na chunmang vialte Khrihfabu nih pehzulh khawh kan rak i zuam lai. Khrihfabu rianṭuan rian na ṭuan chungah na member hna nih chimrelnak in siseh, tuahsernak in siseh, ngaihchiatternak in siseh, tuah sualmi um ai kun kan ngaithiam ko. Nang cu nihin ni thawk in Bethel, Bethel Tipil Khrihfabu pastor le member in siseh, hi pulpit cungin siseh, Khrihfabu meeting ah siseh, na zungkainak cabuai cungin siseh, Bethel Khrihfabu chumtual in siseh, na bau riangmang cang lai. Sihmanhsehlaw na nun na dam lio i na nehnang le na nehnang tete an rung hmun zungzal ko lai. Khrihfabu nih zeitik hmanh ah kan in philh kho lai lo. Nang cu a rian na ṭuanpiakmi Pathian ṭangnem ah nuam tein i din cang ko. Dam tein va kal ai kun law kan tum vanrang vanram in rak kan dong te law mangṭha tampi ka lung. Hi zatmi nu, hi vialte kan dawttu hna, ka fa hi zeihmanh a si lo, a tling a tla lo bu tein nan cuaisang i a thil a ti kho tuk bantuk te kha nan chim cio hna. Cucu ka ruah tikah aw ka fa hi an cuaisang tuk ee ti kha ka lung ah a um. Zeihmanh a si lo na tein a ti khomi zeihmanh a um lo na tein Khrihfabu le pastor nih hi an cuaisang tuk hi ti khi ka lung ah a um. Aw pastor lei hna nung le pa nung hna pa hna ka u le ka nau hna khuate khuapi a rami vialte hna ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pek hna seh. A zaw lio in zahan in atu tio nan ka dawtna le nan ka zangfahna nan ka bawmnak ka hmuh tik ah hin lawmnak chim cawk lo ka ngei ti min kha hmasa bik ah chim ka duh. Tlawmpal te ka vung chim duhmi cu Rangkun in kan um lio ah khan amah nih phone rak kan ser i ra ra u law ra tlung u law hika hin thaw ṭha kan hman ti hna lai a kan ti i e kan ti i kan ra i thawk. Ka kei kan pha ah khan thawngpang a chia tuk e tiin khatlei khatlei khin thawngpang cu a ra. Mah tikah ka fale ning khan ah kan kir hnga maw an ka ti tikah a hau lo kan kir lai lo kan kal ko lai Bawipa kut chungah kan um amah kut chungah kan um amah kut chungah kan um ti pe hla kan sa kha ka ti. Mah cu kan ra i zeihmanh um hraw lo te khan um i ka motor ka kan rai cit lio ah hin ka lung chung ah hin a thu sam tukmi hla khi a ra. Dawtnak a tling vancung suiram ngeichiatnak a um lo timi khi a ra. Oh, khi hla cu aho paoh kan um sawh lio te zong kan ṭhu lio kan dir lio zong a hla cu a ra ṭhiam. A sinak te na lo lo i a thu san tuk khin ka lung a ka suk tuk khin a ra. Aw mah cu cu zei a si hnga aw ka ti. Keimah ka ruahnak te khan aw kan tlung lai i kan khua lei zong ah thawngpang zeidah law la ti kha ka lungchung te ah khan ka ruah. Mah cun zeihmanh ka ruah ti lo cu ti cu kan ra tlung. Cun a thai ka fa nih han rak ka dawn i a thaizing cu Bawipa thi ning kha si i hika te ha kan i pum i amah nih thluachuah a kan pek amah nih Bawipa zanriah kha a kan pek. Cu tikah ka lawm tuk aw voi kha peknak ah hin keimah hi hika hin kai tel ve i aw Bawipa ṭhazia hi ka ti ka lawm tuk. Mah cun inn kan tin ah kha khati kha va si kha kha lo mak sizung an kalpi. Ka nu a a si kho ti lo e an ka ti ka va kal. Ka va kal i mithi bantuk kha si cang. Mithi thupi khi a si ko cang. Tuk cu tikah ka lung chungah ummi cu cucu a si. Aw Bawipa nih hin na ngaihchia hlah seh, ngaihchiatnak a um lo, dawtnak a tling vancung sui ram ngaihchiatnak a um lo ti kha a ka chim cang kha ka ti. Hallelujah. Mah cun Rangkun kan kalpi lai an ti zong kha kei cu ka lung chung te cu ka duh lo. E kalpi zong ah aa thu hnga maw? Pathian remruah pe a si ko cang hi ka ti. Asinatein ka fale ning cun an duh lo. Nunnak kham kha an duh tuk i kan kalpi ko lai ti an kalpi. Sibawi an lut, sibawi nih Zeihmanh a si ti lo an ti zong ah kha na koi ṭhiamṭhiam a khoi ahcun operation na tuah ahcun a dam lai ti kha si hoi. Mah ti cu an tuah a dam hlei lo. Kha ti kha an rak tlung tikah ka mitthli ka dor kha kan mitthli a luang lo, a ṭap zong ka ṭap lo. Kha ti sin hla an sami vialte hin ka lam duh. Hla sa paohpaoh khi lam ka duh. Asinatein aw mi nih hin a fa a thi i a lam a lam lawngte a lam an ka ti lai ti khan kaa ṭhing kaa ṭhing pah ti khan si. Cucaah cun pastor hna ka u le ka nau hna ka lawm tuk kai lawm tuk ee cucu ka fa nih a ka ning kha si ti kha chim ka duh. Cun thlacam ca ka duhmi thlacam ca na lei ah kan kal. Thlacam ca ka duhmi cu he Van Rum Lian le a nu Van Rum Lian Dawkhun Sung hihi thla nan cam cia ciami ah khan thla nan cam pia zungzal ah Khrihfabu vialte nih hin thlacam bawm hram u law hnangamnak an hmuh khawhnak ding ah ti kha chim ka duh. Cun keimah ka fale hi US ah pakhat a um i Australia ah pakhat an ngeih a chia tuk an ngeih a chia tuk i an ṭa tuk hringhran i mah kha hnangamnak an hmuh khawhnak ding ah thla ka cam piak ve u ti ka duh. Cun mah le na u a nau le a ṭa le zong an ngeih a chia tuk ve lai. Mah hna zong cu thlacam piak ve u ti kha chim ka duh. Ka lawm tuk nan dih lai Bawipa na thluachuah in pek hna seh. Dawtmi u le nau, a bik in Hakha khua chungah ummi HBA ramchung biakinn dangdang ah a ummi le hika hmun ah a rami Saya Bei Reverend Dr. Beiruna a dawtmi Khrihfa pumkhat kan sinak lanter in nan dawh ka theih. Hi thil ka hmuh tikah ka mang lo. Hiti tiang hi a si ding hi ka ruah lo, ka khua zong har. Minung cu an thi cio i caan ahohmanh nih kha bantuk kha a hrial kho ding kan si lo. Ka nau hi hiti tiang thil a si ding hi ka ruah hrimhrim lo. Pathian a ṭha. Hika hmun ah rami nan zatein nan herbaumi nan tuah dingmi thil a tampi nan rian um. Nan dawtnak Khrihfa nan zumhnak nan lanter i nan ra dih i Pathian nih thazaang thar daihnak lawmhnak an i pe hna lai ti zum in kanmah chungkhat lei in thla kan thlacamnak si timi kha ka van lanter. Nihin cu ka nau Reverend Dr. Berona kong chim ding a si tikah kap kap le kan chin i aa fu tawnnak cu amah kong a si ko. A dang chim ding kha um lo tikah thlacam ca le a herhbaumi ka nu nih a van chim i ka chim ti lai lo. Kanmah tuanbia tlawmte zangfahnak tein ka van chim ta lai. Unau pasarih kan si. Upa cem Daw Sui Vang kan ti i Isu Thei Isu Thei kan ti. Si U Thei tu cu far far upa bik tinak si. Cun a chang ah keimah ka si. Pu Tin Tlung si, ca ca ka si, ka nu Fan Then si, Fan Then Lautu holh ah ka daw tuk mi ṭa ṭa ka pa tinak si, ca ca ka ti. Nihin in tiah ka zung ṭuanṭi pawl nih cun can can ah ca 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 kan ti. Ca ca ka si. Cu a changtu cu aho dah si ti cun Ethlo a si i Lele si kan a ṭhu i a min kha Sui Khia a si nain Lele ti ka nu nih hin matin dah a kan tuanpiak dih. A lai a si e dawk mi Lele ti Lele nihin ni tiang min kan au lo Lele kan ti. Cu hnu ah ma Ethlo a si i Ngun Iang a si ko nain a thlum tukmi nu ka hmuh ṭhan e ti Ethlo a ti nihin ni tiang hmapun kan tuahpiak ma chu ka ti lo ko pawl nih ṭha ngai an ti ma chu a ti tuah Ethlo a thlum tinak a thlo a thlum si. Cu hnu ah American a ummi pa pakhat a um i cu pa cu Khen Hmung kan ti ko nain Ka nu nih papa te ka hmuh ṭhan e ti keimah upi ka si papa ti e pa kan ti nihin ni tiang ah e pa ti ka nau amin kan au bal lo ke cu. Cun atu Sabei hi si a um i cucu Lal Ropuia timi zahan zong ka chim cang i Lal Ropuia Evangelic Pu Hming nih kan inn ah a thla in evangelic kal lio ah mi pahnih cawh mi cawh mi kan an thei ko lai mu Reverend Sui Kung he aa tuimi kan si dawn a si kanmah inn ah thla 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 tum thla um ta Christmas ni 24 ah chuak i Pathian rian tuan seh a ti i Lal Ropuia a ti kanmah Myonu Tsunami in Beruna kan ti cucu a hniang pa sa a hnai po kan ti nihin ni tiah ke cu pastor ku ka ti bal lo i hnai po hnai po kan au ti bal hnai po lawng ka au atu zong hnai po ka au peng hniang pa ti ka au i USA ummi hnai nu si hniang nu kan si unau pasarih kan si atu cu a hniang pa a hniang bi ka nau Reverend Rauta Beruna cu a minung bi a bia chimnak a si i hritlai khat nu chung in a chuahmi chuakhat ti kan si caah amah cu aa din cang i amah kusa in amah aiawh in keimah hi a minung bia bia ka ra chim. Nihin ni ah ka nau hi bantuk thi um hlah sehlaw keimah nih hin hika ka dir lai i bia hi ka chim lai lo. Amah nih hin bia a ka chimter. Zahan aa thawh i tuzing tiang kan rah i tinam in ruavang in Zokhua in kin law pale in mengdaing bin missionary an an tuan mi hna he hukum an tuah i cu hna nih cun an rak au i cun ka lu pa i ka van kal ka lu ka lu ka lu tikah aw ama pe an ra au he Pathian program kha amah ning te ar kal i keimah nih khan amah program lei kha thei loin keimah taksa lei program ka ruah i a si cu ka sui thlu ko nain ka sui ning kan si tawn loin mati mati ni si ka ti pale lei zong ra in mei dai bia lu zong he ka tim mi si lo i makoi dai zi cu ka lei phiat tin kal ka tim ko mi cu phone an rak ka set tikah ram ram min zema pia ru ta lo sa pa be amui zong hmu kan du i a kan do tuk e an ti tikah oh amah chim cu te motor ka mel tel than i zeima pia ka va kal cu ah tinam zong ah cu ṭhiam ṭhiam a si i zan zong kha kan tlai pa nak si hi bantuk in caan nan pek i ka nau Sabe Reverend Dr. Berona sinah caan nan pek i zapi te nan ra caah ka chim ciami va kil ṭhan ning law Pathian tu nih hnangamnak dai. Zaangfah tein nan hmai kan khap hna hrimhrim hna lo. Zaang, zaang ka fah ko u tiah kan nawl hmasa hna. Zeitintiah keimah hi Malen a nu i a ṭa ka si ve. I kei hi santlai lo te khin ka um i khi aa tel hawi si zong kha aa tel ngam sai lo bik phun khik si. Sihmanhsehlaw atu ah ka tupa mah dirhmun phan tikah hin chim lo in ka um kho lo. I atu chan ah cun an theih bangin khua dang zong ah Malen a ṭa American te hna pathum an um unau an um ti ve tik zong ah hi a donghnak ah hin kei ka chim lo si ahcun kei ka thim thiam lo ti ning law kei hi ka santlai lo nak pei kha vei sinah lang lai cu ti ka ruah caah tu hi chim kha ka ngamh lo bu tein ka vun thawhmi si timi kha ma chim ka duh i keimah hi Malen a nu i a ṭa cu ka si i atu Hakha um ve mi ka si i atu ah hin tu i sa zakha nih chim cia bang tu khan biaknak lei kan nu kan pa vialte toinak ka chim ko lai nan kan tel piak ka hin nan kan tel piak di le kan lawm tuk hringhran cunu cun Rengkun lei rak tlung mi zong kan lawm tuk Kale lei rak tlung mi zong kan lawm tuk na cunu cun kanmah khuami zong tampi an ra i vuang tumi Cu zong ahcun kan i lawm tuk, lungcoimi zong tam tuk an ra ve i kan i lawm tuk i a dang kha cu a sau lai caah kan biaknak lei i kan upa le pawl kong kha cu mah vial kha va dih ko selaw ka thei thiam law timi kha vun chim ka duh i atu hi ka tupa hi caan tawi te lawng thil si law kan i let khi khi a si i mi lung hi a tling hrimhrim mi lung a hmui hrimhrim lo keimah lebang cu amah a nun lio zong ah ka ti Vuikhat cu zan nai Christmas lio kan tuah khawh lio le Christmas kan tuah lai e kan ti le an kan sawm cu te ahcun biaherh te khi ka pu chim ve cak ti ak chim i ka timi cu ka lung tak tein ka chim mi si Vanrung Lian pa hi cu ee kan kan bochan tuk ee. Aho hmanh nih ka pu a ka timi vialte lakah hin upa ngakchia vialte lakah nangmah nih ka pu na ka timi cu a thlup khun rua ee ti tiang khin ka rak timi a si. I cu cucaah cun kan khuami zong nih an tlaihchan ngai i kan khua zong voi tampi phan lo voi khatte lawnglawng phan atu hi khuatung te rat an duh ko nain an ra kho lo. Cu zong cu zeidah si tiah cun amah i hmurka te kha si. Cucaah cun hi Van Rung Lian pa hi ha bantuk thinlung a nei i chikkhat hmu hmanh i mi tlaihchan khawh ding tiang in dirhmun tiang in um khomi hi ka tupa hi atu zongah a hringtu a nu le pa zong kha ka upat hna, u le nau zong ka upat hna. Hi bantuk minung a simi hna kanmah hna i kan tu kan fa si awk hi a vun si tikah hin kanmah kan van ṭha taktak tin kai ruat. Hi ka tunu ma len zong hi zei cu thiam lo te khi si ko, tang nga tang ruk te khi si ko. Sihmanhsehlaw amah nih ti hin a cawisang i zeihmanh si lo mi kha pastor nupi reverend nupi si takṭha bero nan pi a vun si tikah hin hi zong hi amah cawisannak a si Pathian cawisannak a si timi te kha chim lo ka um kho lo. Mah caah cun amah zong hi mithi tupa zong hi kha vialte kha a toinak chim ko ning law kha vialte tampi ka ruah tikah khan upat lo awk ṭha a ṭha hrimhrim lo. Mah caah cun kan upat ka upat i kan khuami zong nih kan upat timi kha vun chim ka duh. Cu hnu cun ramdang i ummi Malen a ṭa le pathum cun a nau le le u le pali cun lungbun ah pakhat um. Cu hna zong cu nihin ni ah an i tel kho lo. Sihmanhsehlaw tu nihin ni ah cun chan le ni kal bantukin phu khawh dih si caah nan u nan nau a simi kan tupa cu nan ṭang cu hi dirhmun ah phan ko zang i zeiti si hmanh ah nan ngaih a chia tuk ko lai. Sihmanhsehlaw cung Pathian lairel khuakhannak cu India tu dah kan thiam ko ne lai lai timi zong kha ca kan duh hna i atu ah hin a fak khunmi cu kan ram boruak rongah an hiang pate zong um ngam loin an nupi le fa pathum he tu hi Mizoram lei kal i ani he ani zong cu he van rung malen ani si te he an kal i atu lungbut ah an um. Lungbut ah malen unu pakhat um i anmah zong cu an ra kho lo, ngaihchia ngai ngai si. Cucaah cun mah dirhmun kan kan phan caah nihin ni i a bik in chim ka duhmi cu atu i an kan cong lo ka i an kan ratpi mi le mitthli an tlak pi vialte zan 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 khuadei mi miku hrat in um an kan umpi mi vialte cu hnu cun chuankhinnak le lakphak ti lei in ṭaun in kan lam mi vialte le atu i a ngaihchia bi a kan ngaihchia pi mi ramchung ramleng cun Bethel Khrihfabu pastor vialte a zawt a cangka in nan cawlcang ning nan tawlreng ning vialte kha zeiti si hmanh ah kan nih cun kan cham kho hna lai lo i Bawipa tu nih chiam hna selaw hi bantuk kan chim tik zong ah hin vei a chim khi ol ngai nain kha zong kha ka cin dat lo de ding khan khi si ca cun zei kan ti kha cin dat Bawipa cu a lian ngan tuk mi si caah Bawipa tu nih nan zapi hi bantuk in thinlung nan neihmi te ah hin thluachuah in pe ko hna seh ti buin ka bia ka donghter i ka lawm tuk. Vanrung Lian pa mangṭha ne ko. Hitihin u le nau le cingla vialte le ramdang vialte nih na ruak kan thlak na sian lo tuk hi ti buin ka bia ka donghter ka lawm ngai. Reverend Dr. Barona nih hi vawleicung nunnak in ruah lo piin an kan liamtak ruangah CBC nih kan ngaihchiatnak cu a tanglei roca te hin kan van langhter. CBC nih atu lio i kan hmanmi holh hi Kawl holh a si ruangah Kawl ca in ka van rel lai. ချင်းနှင့်ချင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်ဗိုလ်ချုပ်လမ်းဂျင်မွယ်ရပ်ကွက်ဖလမ်းမြို့ချင်းပြည်နယ်ဝန်းနေကျောင်းတွန်လွှာဘုရားသခင်ဤခေါ်ဖိတ်ခြင်းကိုလက်ခံလျက်ခရစ်တော်ဤသာသနာအတွက်2005ခုနှစ်မှစတင်၍ Bethel Baptist Church HBA ၌စကပ်ပြီးယခုလက်ရှိအသင်းတော်၏အတွင်းရေးမှူးနှင့်အမျိုးသမီးမိတ်သဟာယအဖွဲ့၏အတွင်းရေးမှူးတာဝန်များကိုထမ်းဆောင်လျက်ရှိသော Reverend Dr. Bayrona 42သည်2021ခုနှစ်ဧပြီလ9ရက်နေ့တွင်ခက်ခဲကြမ်းတမ်းပြီး မတည်မြဲသောလူ့လောကကိုစွန့်ခွာ၍ထာဝရတည်မြဲပြီးအေးချမ်းသောအဖဖျားသခင်၏အိမ်တော်၌ထာဝရခိုလှုံရန်ရုတ်တရက်ဘုန်းတော်ဝင်စားသွားကြောင်းကြားသိရပါသဖြင့်ချင်းနှစ်ချင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်အနေဖြင့်အထူးနှမျောတသလျက်အသင်းတော်ယုံကြည်သူများကြံရစ်သူမိသားစုဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကဟများနှင့်အတူဝန်းနေမိပါသည်အသင်းတော်ယုံကြည်သူများကြံရစ်သူဇနီးတွေနှင့်သားသမီးများဆွေမျိုးမိတ်သဟမိတ်သင်္ကဟများအားလုံးလူသားဤဉာဏ်ဖြင့်မမီနိုင်သောထာဝရဘုရားသခင်၏ဌာတော်ပါမှဆင်းသက်သောတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏နှစ်သိမ့်ခြင်းကျေးဇူးများတက်ရောက်လျက်အတစ်သောခွန်အားဖြင့်ခရစ်တော်၏သာသနာ၌ဆက်လက်ပါဝင်နိုင်ကြပါစေကြောင်းချင်းနှစ်ချင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်မှမေတ္တာပို့ဆုတောင်းပေးလျက်ဤဝန်၌ချင်းတဝန်လွှာကိုပေးပို့အပ်ပါသည်ကျွန်တော်တို့ဤဒီနေ့ရွေးချယ်ထားတဲ့ကျမ်းပိတ်ဖြစ်တဲ့ခရစ်တော်၌တည်ကျွမ်းခြင်းရှင်မဿခရစ်ဝင်ကျမ်းအခန်းကြီး16အငယ်73ကနေ7ဖြစ်ပါတယ်အမှုတော်မြတ်၌အဲတိတ်ခါတော်ရဒေါက်တာလောဟာလိန်အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချင်းနှစ်ချင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်ဖြစ်ပါတယ် Reverend Dr. Berona hi an rak thanh cang bantukin a voi 16nak HBA Triennial Meeting Faron khua i tuahmi in pastor chungtel ah cohlanmi a si. Kum thong hnih le kum 21 March ni 14 ah Peniel Tipil Khrihfabu i tuahmi ordination peknak ah ordination tlamtling pekmi si. HBA i kan pastor chungtel tling a si lengah CBC, MBC tiangin kan i pehtlaihnak i pastor chungtel tling a si. Hakha nih Hakha Christian Minister Fellowship ti kan ngei i Hakha Khrihfabu KP pastor vialte a hawikomhnak zongah aa telmi a si. Cucaah HBA IO in siseh, cun HCMF IO in siseh, ngaihchiatnak bia tawite le upat peknak caan ka rak hmanmi ka si. Nihin ni kum thong hnih le kum 21 April ni nga ah a dawtu Pathian sin i a kan dinhtak tikah rianṭuan hawi vialte kan dihlak kan ngaihchia dih, kan mitthli a tla. Cun chungkhar khal le Khrihfabu caah tuah khawhmi zeihmanh kan ngei lo nain Bawipa nih in hnem ko hna seh ti kha thla kan in campiak hna. Hi kan rianṭuan hawi hi mission rianṭuannak ah mission thinlung a ngei i fakpi Bawipa caah pum aa pemi si. Nihin ah kan sinah aa tel kho ti lo. HBA minister chungtel sinak in siseh, HCMF chungtel sinak in siseh kan sinah i tel kho ti hlah hmanh sehlaw a lungthin a rianṭuannak pum aa peknak vialte hi a rianṭuan hawi nih pehzulh in nihin ni ah hin ṭuanvo kan ngei ti zong a thar in a kan hngalhter ṭhan. Cucaah kan dihlak HBA pastor lawng si lo CBC in siseh cun Hakha i HCMF chungtel a simi pastor dihlak kha upat peknak caah kan dihlak kan umnak in kan rak dir ta hna lai. Reverend Berona kan dawtmi thi tiang zumh awk tlak sal ṭha na si. Na rian hmaban cu na ṭuan hawi HBAMC le pastor te nih pehzulh in kan ṭuan lai. HBA ramchung zumtiltu le HBAMC nih upatnak kan in pek. Khrihfabu le tantami chungkhar khar nan ngaihchiatnak vialte Bawipa nih in hnem hna sehlaw teinak in pe ko hna seh. Kan lawng vun ṭhu lai. Bethel kan nu le hlaremh kha si loin an ṭahnak hla a rak si lai i cuti cu caan an rak hmannak te kha program ning tein rak si lai Bawi Khrih min kan rak sawm hna i hlaremh sak hlan te ah khan kan nule nih tulio hi nubu hawikomhnak a tlaih lio hna si bantukin puan cawngnak puan an rak timhtuahmi te um i cute cu nubu president le vice president le treasurer le joint secretary le treasurer bawmtu nih an rak einak te kha rak si lai. Ai. Thlacam hna usih. Cungnung bik a kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Tuchun ah hi biakinn nangmah thluachuah innpi tangah minung hi vialte khat tittet tein kan rak chuahnak hi maw Bawipa nangmah nih na run hngalh cangmi a si. Ngaihchiatnak lakah a fak bikmi Laimi zong nih kan i fahsak bikmi thihnak nih na fapa tuukhal ṭha Beirona sinah sinin a kan tlun hnawh i atu hi a ruak a luang lawng kan hmaika ah hin kan i chiah. Kan i hmu kho ti lai lo, kan i tong kho ti lai lo, pumsa in telephone zong anih telephone kha tiah i hal le i chawnh zong a um ti lai lo ti kan vun ruah ah hin maw Bawipa kan ngaihchiatnak hi bia le holh zong nih a tlinh lo tiang khin a si. Sihmanhsehlaw maw kan Bawipa hi thil hi amah cung lawngah a tlungmi a si lo i vawlei a ter te i na rak serka tein nangmah nih hiti ning hin thil a kal tawn ning siseh tiah na rak thluachuah cangmi thil kal ning a si kha tuchun ah hin kan theihter law hihi Bawipa khuakhan a si ko kannih zong a tuan deuh le a tlai deuh a si Bawipa ṭang thianghlim ah kan kal cio te lai timi cathiang tu nih khan kannih vialte kan ngaihchiatnak hi a kan hnemtu a si seh law tiah Bawipa Thlarau Thianghlim kan in sawm ko. Maw kan Bawipa kan Pathian tuchun ah hin na fapa Beirona a nunnak caah lawmhnak bia kan chim. Chin Christian University in a chuakmi hna lakah bochan tlak miphun caah pacan pakhat ah na chuahter. HBA ram chungah ordination hmu kho tiangin Khrihfabu zongah nang nih caantling rianṭuantu ah na run sersiam. Kan i lawm hringhran. Maw Bawipa a pum cu kan hmu ti lai lo nain a nunnak le a nehnang nih hin kannih vialte Maw Bawipa kan cawnpiak sehlaw thazaang kan pe sehlaw hi na fapa i a kaltakmi chungkhar hna ngaihchiatnak ca zongah hin tu caan ah hin thla kan cam. Minung kan si, kan ṭah ding a si ko, kan mitthli a tlak ding a si ko. Sihmanhsehlaw cu a tlami kan mitthli hna cu a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha Mary le hawile nih an mitthli nih hmu kho lo tiangin a phenh hna bantuk khan si loin hi kan mitthli pin lei ah kan Bawipa awthlam kha kan hna ah hin rung thang sehlaw mitthli pin lei ah thawhṭhannak a um timi kan Bawipa aw nih thihnak a teitu awnem nih hi kan ngaihchiatnak zong hi a kan hnemtu ah tu caan ah hin thlarau in Mary le hawile sin i a thangmi kan Bawipa Jesuh Khrih i aw kha pumpak kan nunnak cio ah hin rung thang ko seh ti zong thlarau in kan in sawm. Kan Pathian tu caan ah hin Daniel le a nau le a nu caah thla kan cam. Hmailei ah maw Bawipa ngakṭah kingro in minung mithmuh in cun an si. Sihmanhsehlaw nangmah nih hi an ngaihchiatnak chung hin maw Bawipa a inn ci a tuar zia run thiamter hna law i lungsak kho in maw Bawipa minung nih kan pek khawh lomi hna minung hmur le ka nih a tlin khawh lomi hnangam daihnak in an nunnak lam run hruai ko hna tiah thla kan cam. Culawng si loin maw kan Pathian na fapa i a u America a ummi siseh, cun a nau a far Australia a ummi siseh, Rangkun lei Hakha i a ummi Cinglas rualchan vialte, cun Daniel nu lei kap in an hawi an kom le an Cinglas rualchan ramchung ranglem a ummi vialte caah thla kan cam. Zeitluk in dah an ngaih a chiat lai kan chim cang bantukin kan hmur kan ka zong nih a chim phuan khawh lo tiang khi a si caah Thlarau Thianghlim tu in nang nih va umpi hna in a inn zia a tuar zia an thiam nak hnga nang nih thlaw van chuah ko hna. Hi ka a rung tangmi hringtu a nu siseh, Cun Cingla rualchan chungkhar dangdang ca zong ah thla kan cam i nihin ah hin hmanung bik upat peknak caan kan ngeihmi pin lei zong ah hin ni a rung liam lai, thla a rung liam lai i ni le caan hi ngaihchiatnak i rel si lo tein nangmah tu nih chungkhar khua lei ummi zong, ramdang a ummi zong, Hakha a ummi zong nangmah thlarau tu nih run hnem sawh ko hna, kan hnem cio sawh ko. Cun nihin ah hin hika thawngṭha kan theih laimi zong hi nangmah nih run hmang law cuti cun in hmanung bik minung lei in kan tuah awk a simi thlanhmun lei i kalpinak kongkau siseh, cun lungcawi lei in rak rami hna, rengkun lei in rak rami hna, lamhlat lamnai an tlun an kalnak zeizong vialte zongah ni le khua le sul le lam zeizong vialte zong a ṭha bikin nang nih khua run khang ko. Bochan ding dang kan ngei lo, minung hmur le ka sawsawh hi zeihmanh a si lo caah kan thilrit vialte nangmah sinah kan rak chanh i thlarau tu nih kan hnem cio sawh ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amau pathai zu thi a cha A bei pa pa cha ta mau so chai pa a cha Thi na tai nga chi pa ta cha pu tu pa zu Cha zo shang na bei la khau cha tau o ei ta Po cha cha la ta a ta o e. Nihin chun Rev. Dr. Beirona hmanung bik upat peknak le Bethel Bawipa Tlang thiang ah hmunkhat te ah thlacam ṭi in Pathian biaknak ah Bawipa nih kan lungki te ah bia kan chimhnak siseh law kan hnathlam te ah thazaang a kan peknak siseh law tiah Bawipa amah mithmai kan hmuh khawhnak le a bia kan hngalh khawhnak caah bawmchantu le Pathian hmanmi siseh tiah saduhthahnak he thimmi cathiang hmunhnih ka rel lai. A pakhatnak ah Salm 22nak, Salm number 22nak, caang khat in caang nga tiang si lai. Salm number 22, caang khat in caang nga tiang. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Ka bawm ko sawh tiah fakpi in ka au. Sihmanhsehlaw bawmhnak cu a ra hlei lo. Chun ah nangmah cu kan auh, maw ka Pathian, sihmanhsehlaw na ka let lo. Zan zongah kan auh, sihmanhsehlaw dinh ka hmu kho hlei lo. Sihmanhsehlaw nangmah cu Israel mithiang, Israel mi nih an thangṭhatmi na si i na bawi ṭhutdan cungah khan na ṭhu. Kan pupa nih an in bochan, nangmah cu an in bochan i na khamh hna. Nangmah kha an in auh i ṭih awk chungin an luat. Nangmah kha an in bochan i na khel hna lo. A pahnihnak ah Rom cakuat dal riat caang 28nak. Rom cakuat dal riat caang 28nak. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Kan relmi Cathiang kan lungthin kan nunnak ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lung a kuai tuk ee. Thank you. Nihin ni Rev. Dr. Verona manung bik upat peknak hi tlang thiang ah hmunkhat te ah a ngaihchia lungkuaimi chungkhar vialte he Bethel Khrihfabu he cun Dr. Verona a dawtu nulepa ulenau rualchan cingla hawikom vialte nanmah he hmunkhat te ah caan kan hmannak ah caan hman ve dingin caan pek ka si tikah Chin Baptist Convention aiawh in ka lung a hmui. Khrihfabu hruaitu pastor le upa hna le Khrihfabu cungah siseh, HBA cungah siseh, lawmhnak ka nei ti kha tawi tein chim ta hmasa ka duh fawn. Dr. Berona hi chungkhar vialte nan dihlak nan ngaihchiatnak CBC nih kan i hrawm ve. Bethel Baptist Khrihfabu nan ngaihchiatnak le nan lungkuainak Chin Baptist Convention nih kan i hrawm ve. Rualchan cingla vialte hawikom ṭha le HBA rianṭuan hawi nan dihlak nan ngaihchiatnak le nan lungkuainak CBC zapi aiawh in kan i hrawm ve ti kha tawi tein chim ṭhan, nolh ṭhan ka duh fawn. Kan cathiang kan relmi ah Salm 22 hi Baibal ca cawnnak Baibal cathiang cawnnak ah cun an chim tam ngaimi cu Messianic Psalm an ti i Messiah i tuarinnak kong a langter khunmi cathiang tiah an ti tawn. Cucu khatlei ah khati zong ah khan chim khawh ṭhiamṭhiam a si ko. A sullam in chim ahcun a si ṭhiamṭhiam fawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khatlei ah Salm 22 hi Messianic Psalm ti hi Biakam Thar Khrihfabu mit in rel ṭhan tikah a si ṭhiamṭhiam bantuk in khatlei ah amah cathiang a si dakin kan rel tikah Pathian mi hna nun i Pathian le a miphun hna, Pathian le a mi fa hna an nunnak ah an tuanbia ah an hmuh, an ton, an tuar, an temh in tawnmi sining kong zong langhtertu cathiang a si ṭhiamṭhiam. Kan relmi cathiang Salm 22 i pakhatnak ah ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Ka bawm ko sawh tiah fakpi in ka au, sihmanhsehlaw bawmhnak cu a ra hlei lo. Pathian mi le a biakmi Pathian karlak i pehtlaihnak asilole tuarnak temhinnak kong a langhter. Ka Pathian a ti, midang Pathian a ti lo. Ka unau Pathian a ti lo. Ka Pathian a ti. Hi biafang nih hin an pehtlaih an i pehtlaihnak fiang tein a langhter. Aho he dang an si lo. Hawikom rualchan cingla he pehtlaihnak kong a si lo. Amah le Pathian an i pehtlaihnak kong a si. Khatlei kan chim a si ahcun maw ka Pathian tiah Pathian a au Pathian sinah a autu pa hi Pathian a zum lomi pa, Pathian nih a hngalh lomi pa, Pathian a thei lomi pa a si lo. Pathian he khua a sami pa sinak kha a langhter. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Ka bawm ko sawh tiah fakpi in ka au. Sihmanhsehlaw bawmhnak cu a ra hlei lo. Pahnihnak ah, chun ah nangmah cu kan auh, maw ka Pathian, sihmanhsehlaw na ka let lo. Zan zongah kan auh, sihmanhsehlaw dinh ka hmu hlei lo. Caang khatnak le caang hnihnak kan zoh tikah nun a fak ngaingaimi si. Pathian mi si ṭung i Pathian thluachuah pekmi si ṭung i Pathian hruaimi si ṭung i Pathian he khua a sa ṭimi si ṭung i Pathian kalpi Pathian umpimi nun ti i fiang ṭung i Pathian nih kaltakmi bantukin tuar caan nun a langhter. Pathian nih a kaltak tinak a si lo. Pathian aa tel ti lo tinak a si lo. Pathian he pehtlaihnak an nei ti lo tinak a si lo i nunnak ahcun Pathian he an kalṭi, Pathian nih a hngalh dih, Pathian sinah thla a cam, zan ah thla a cam, chun ah thla a cam. Pathian he hmun khat te ah khuasa ṭi i Bawipa he a kalmi pa, a kalmi nu i nun Asinatein Bawipa he an i pehtlaihnak ah Bawipa he chun he zan he aa biami, bia aa ruahmi, aa pehtlaimi Pathian mi a si i cu mi nu mi pa i Pathian a simi pehtlaihnak nun felfai te le fiang tein a ummi nun Pathian mi hna nun ah hin caan tampi ah Bawipa a um ti lo bantukin Bawipa nih a telpi lomi bantukin Bawipa nih a kaltak ve bantukin tuar caan ton caan a um. Le hi kong hi Jesuh zong nih Matthai thawngṭha 27 lei hna kan zoh tikah Mark thawngṭha zong si ko a lang ṭhan hi biafang tete. Bawipa Pathian zei ruangah na ka kaltak? Zei ruangah na ka kaltak? Kaltak taktak ti kha si lo. Pathian nih a mi a fa hna zeitik hmanh ah a kaltak bal lo. Jesuh a fapa lila zong kha Bawi ka Pathian ka Pa zei ruangah na ka kaltak a ti tikah Bawipa he an i thlau cang ti kha si lo. Zeitik caan paoh ah Bawipa he a um ṭimi Pathian zong a simi Pathian he a ummi a sinak kha zeitik hmanh ah a rawk bal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa he hmunkhat te khua a sa ti komi nun chungah khan Bawipa nih a kaltakmi hna bantukin fahnak le tuarnak le ṭahnak hna a phan caan tampi um. Nihin ah cu bantuk caan Dr. Berona a chung le nunnak ah a phan ṭhan i unau rualchan cingla vialte nunnak ah a phan ṭhan i Bethel Khrihfabu ah cu bantuk tuan tuar temh innak caan a phan ṭhan i a dawtu rualchan cingla lawng si loin rianṭuan hawi hawikom vialte cungah a phan ṭhan i nihin ah khatlei ah minung sinak le vawlei taksa sinak lawnglawng in kan ruah a si ahcun nihin hi Bawipa nih a umpi lomi bantukin Bawipa nih a kaltakmi chungkhar bantukin Bawipa nih a aw an aw a theih ti lomi rualchan cingla bantukin thla an cam zongah Bawipa nih a ngaihpiak lomi Khrihfabu bantukin kan tuar caan kan tawn caan si. Bawipa nih a kan kaltak tinak si lo. Bawipa nih a kan theih ti lo tinak si lo. Kan thlacammi Bawipa nih a theih. Kan au aw Bawipa nih a hngalh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kalpimi fanu fapa, chungkhar, ruachan cingla, Khrihfabu kan si bu ah Bawipa nih a kaltak bantuk in kan tuar caan, kan ngaihchiat caan, kan lungkuai caan a si. Hi nun hi Pathian mi hna nun hrimhrim ah a um. The absence of God. Khatlei kan chim a si ahcun Pathian a um lomi nun bantuk in Pathian umpi mi hna nih kan tuarnak caan tampi a um. Ka nolh lai, Pathian nih a kaltakmi miphun bantuk in Pathian nih a hruai cuahmahmi hna nih kan ton kan tuar caan tampi kan nunnak ah a um. Kan tuanbia ah a um. A hleice nihin ah nihin kan dirhmun kan ngaihchiatnak nih khat lei ah a langhtermi thil tampi, a phorh chihmi thil tampi a um. Vawleicung vawleipi hi kumpi kum khat chung, kum thong hnih le kum 20 chung vawleipi zawtfahnak nih a kan tlak hnawh i thinphang em em rethei em em in kan dam ko zongah a zawmi bantukin khua kan sa i caan kan hmang i tuia rianṭuantu zong kan ṭuan awk tluk a simi tiang i ṭuan kho loin ṭuan thiam loin Khrihfabu Khrihfa rian zong Pathian rian zong kan lung nih a duh Khrihfabu nih tinhmi tlukin kan ṭuan kho lo i awlokchong i kan um caan kan um kum thong hnih kum 20 si. Vawleipi nih a tuarmi Kawlram zong nih kan tuar i Laimi vialte nih Khrihfabu nih kan tuar ve. Kum thong hnih le kum khat, kum thong hnih le kum 20 le kum khat a phan tikah kum thar hna kan lut tikah Bawipa nih lam a kan hruai lai i ṭha deuh le rem deuh in kan um kal kho te hnga maw ti ruahchannak in Laimi Khrihfabu thla kan cam i Pathian sinah kan au. Sihmanhsehlaw zawtnak lei zong a dam le dam lo zong kan thei hlei lo. Pathian nih kan aw khi thei lo sehlaw a lo. Kan halmi hi kan theihpiak selaw, kan theihpiak hlah selaw a lo. Pathian nih hi Lai miphun le Khrihfabu hi kan kal tak selaw a lo. Zeicatiah zual chinchin in ram buainak kan ram chungah kan miphun le Khrihfabu ah ram buainak nih a kan tlak hnawh ṭhan. A poi ngaingai. A poi ngaingai. Kawlram mi uktu siseh, ukmi siseh, Kawlram miphun vialte kan tuar dih i Laimi zong nih Lairam le Laimi vialte zong nih kan tuar ve. Atu caan te hi khatlei ah hlam Salm hla ṭialtu pa hi Cathiang nih a ṭial bantukin khatlei ah Laimi nih hla ṭial u silaw Cathiang hi a thar in chap ding siseh law Bawipa Laimi vialte nih kan in halmi na kan theih ṭung lo. Zawtnak hi dam seh kan ti i a puang chin lengmang. Kan ram hi dai seh kan ti i a sual chin lengmang. Laimi le bang hi cu a luan ciami kum 70 leng ah kan kir bantuk khi si cang. Kan hmailei ah thil a si khomi tampi, thil ṭhalo taktak a cang khomi tampi kan hmai ah thil ṭha kan thim khawh dingmi tampi, a ṭhami a dikmi kan thim khawh dingmi tampi um bantukin a ṭha lomi le rawhralnak a simi kan thim sual kho dingmi thil tampi kan hmai ah a um i zeidah kan thim lai ti i awlokchong lungfiang lo i kan buai taktak caan a si ve. Hi bantuk caan zongah Laimi le Khrihfabu cu lungvai vuan lo tein Bawipa thlau lo tein Bawipa nih a kaltakmi bantuk in kan tuar kan temh in caan a si hmanh ah Bawipa tel lo in a nungmi kan si lo ding kha a biapi ngaingai. Bawipa nih a hruaimi kan sinak kha fiang tein kan theih peng, kan hngalh peng a biapimi si. Dr. Berona i a chungkhar rualchan cingla le a Khrihfabu le hawikom le rianṭuanti le Lai miphun kanmah le hmun cio in hi caan hi Pathian nih hlah maw a kan kaltak? Bawipa nih hlah maw a kan theih ti lo? Thlarau Thiang Pathian khoika na um? Kan au aw pakhat zong na kan theihnak muisam kan hmu ti lo. Cungnung bik Pathian khoika dah na um? Kan ṭahnak kan mitthli pakhat zong na kan hnorpiak ti lo ti i duh ahcun hlaphuah khawh ding phun in kan caan a si. A fak maw ti ahcun a fak taktak. Vawleipi zawtnak nih si, ram uknak chiahru nih si, a rawkmi miphunpi lakah si. Cu lakah kan dawt tukmi hna nih kaltak si, kan i bochan tukmi hna Bawipa sinah kal si, kan ṭuan lai kan timi tampi kaltak si, kan tuah lai timi tampi a kap ah chiah dih bantukin kan um. Asinatein hi bantuk caan hi Bawipa nih a hruaimi hna nunnak hrimhrim ah hi bantuk Bawipa aa tel lomi nun bantukin ṭahnak, fahnak, ngaihchiatnak, lungkuainak hi Bawipa nih a hruai cuahmahmi miphun hna le Bawipa nih a kalpi cuahmahmi a mi a fa hna i nunnak hrimhrim ah a phan tawn, a um tawn ti kha fiang. Tonmi he kan ruah a si ahcun cangkhatnak cang hnihnak ah kan hmuh bantukin hi cathiang nih tetti a khanmi cu tonmi he ruah ahcun Pathian kaltakmi khi a lo ko. Sihmanhsehlaw zumhnak in kan cuan i Pathian fanu fapa kan sinak in kan zoh tikah a fiangmi cu Cathiang lila nih a tar ṭhan i cang thumnak ah sihmanhsehlaw nangmah cu Israel mithiang Israel mi nih an thangṭhatmi na si i na bawi ṭhutdan cungah khan na ṭhu. A fiang ngaingai. Tonmi le tuarmi kan mitthli le kan ṭahnak, kan lunglennak le kan ngaihchiatnak in ruah ahcun Bawipa nih a kan kaltak rua tiah ruah ding thil tampi a um nain zumhnak mit in kan cuan tikah Bawipa Pathian cu a thiangmi Pathian cu Israel Pathian cu thangṭhatmi a simi Pathian cu a bawi ṭhutdan cungah a ṭhu ko. A mi a fa hna hmuh dingin a um ko. Kan pu kan pa nih an in bochan, nangmah cu an in bochan i na khamh hna. Kan pu kan pa, kan ram, Lai miphun, kan pu kan pa hna nih an bochan i ram petu Pathian nih kan pu kan pa hna a khamh hna i lam a hruai hna. A fiang. Kan nun ah a fiang, kan tuanbia ah a fiang. Nangmah kha an in auh i ṭih awk chungin an luat, nangmah kha an in bochan i na khel hna lo. An in bochan i luatnak na pek hna. An in auh i khamhnak na pek hna. Khoika ah kan pupa chan hrimhrim in a si. Nihin ah vawlei taksa in Bawipa sinah a kan dinhtakmi Dr. Berona amah caah siherh ding zeihmanh a um lo i zumtu hna kan dihlak nih kan i fianmi si chungkhar a dawtmi chungkhar le nu le pa u le nau rualchan cingla vialte le Khrihfabu le u le nau hawikom zapi nih hi fahnak hi Bawipa nih a kan hruai bu ah dawkaw kan tuarmi si cu. Hi ngaihchiatnak hi Bawipa nih a kan umpi bu ah dawkaw kan tonmi si cu. Kan pu kan pa hna thluachuah petu Pathian, Lairam thluachuah petu Pathian, kan pu kan pa hna Lairam ah hruaitu Pathian, Lairam Lai miphun a petu Pathian, nihin zongah a kan umpitu Pathian kan au aw a theih hrimhrim i a kan khamh te lai dingmi Pathian kan ṭah aw a kan theih i kan lungkil tein siseh kan hnathlam tein siseh Thlarau Thiang Pathian kan nunnak ah bia chim lai i a kan hnem ding hrimhrim Pathian thazaang a kan petu ding Pathian kha nihin ah kan sin hrimhrim ah a um ve ti kha kan philh lo awk le a thar in kan ruah ṭhan awk hrimhrim a si ti zong langhter ka duh fawn. Khrihfabu Pathian thangṭhatnak ah zapi nih kan theihmi a simi hlabia pakhat a chuahpitu pa hla in a chuak ṭhanmi a kong pakhat te um i Horatio Spafford timi pa America ram Chicago i khuasami upadi lei ah a cawngmi le a thiammi rian ṭha rian biapi a ṭuanmi a si. Horatio Spafford cu fanu pali le fapa te a nei i Chicago ah upadi lei rianṭuan lawng si loin hawikom he company an ṭuan i Pathian nih thlua a chuah i ongmi ngaingai hlawhtling taktak timi pa rak si bal. 1871 ah ruahlopi ah an company vialte an rianṭuannak le an thilri vialte Chicago ah mei nih a kang dih. An sung cikcek. Meikangh i awlokchong an um lio ah tlawmpal ah a fapa ngeihchunte fanu pali fapa pakhat te neihmi fapa te nih ruahlopi ah thihtak. An ngaihchia ngaingai, an lungkuai ngaingai. Zeiti awk an hngal lo. A donghnak ah zei si hmanh ah Pathian thawngṭha bia chimtu T.L. Moody hawipa a si bantukin England lei ah Europe lei ah kal i Pathian thawngṭha i hrawm pah le lungthin thazaang i la pah u sih tiah saduhthahnak he Europe lei ah England ah kal an i tim. 1873 ah cuticun an i tim i kal taktak ding in tilawng in kal ding an si tikah a ri rawt te ah khan rian herh taktak laklawhmi a chuak ṭhan tikah a nupi le fanu pali tu kha an kal i amah kha chikkhat te America a tang ta i a rian dih le cangka in tlawmpal ah hei dawi chih ding in hei zulh chih ding in khin an i tinh ning si. An tuanbia a theimi tampi zong nan um lai i le cuti an i timhlamh bantukin a nupi le a fanu pali le cu Europe ram ah England ram ah kal dingin tilawngpi in American an chuak i an kal. Ni a rauh hnu ah Telegram timi thir jinan Telegram message pakhat a rak lut i a nupi nih a rak kuatmi message a si. Keimah lawng ka nung. Keimah lawng ka luat timi telegram te a ngah. Zeicatiah an kalnak tilawng kha England ram in a rak chuakmi tilawng he an i pah sual i England ram he hlat tuk lomi rilipi chungah Atlantic rilipi chungah an kalnak lawngpi cu ti chungah a pil i an khamh ko hna bu ah an fanu le pali an dihlak cuka rili chungah an tlau an thi. Cu thawng a theih tikah a ran khawh chungin a dawi hna i cu va kal dingin a kalmi an tilawngpi Horatio Spafford amah hrimhrim cuka lawngpi in a kal ve i an tlaknak an pilnak hmun i rili cungah lawngpi chikkhatte an dir tikah a fale vialte rili cungah an tla i an thihnak zawnte a phak tikah hlate pakhat hlabia te a chuak i cu hlabia te cu ka thlarau caah a ṭha. Kan hlabu ah 332nak ka thlarau caah a ṭha. It is well with my soul. A neihchiah vialte mei nih kang dih. Tlawmpal ah a fapa te nih a thih tak. Kan lung ṭhawng deuh seh, kan tha dam deuh seh, ngaihchiatnak, i hrim ṭhannak siseh tiah Europe ah kal an i tim. Fanu le pali an dihlak rili cu chungah an thi ṭhan. An nu amah te lawng nih keimah te lawng ka luat tiah message a hmuh. A hei zulh hna i cuka ti cung i an dir piak lio i cu rilipi cu a zoh i ka thlarau caah a ṭha. Hla a phuah i nihin tiang vawleicung Khrihfa tuanbia le Bawipa thangṭhatnak ah a nungmi hlathiang 332nak. Kan nunnak ah Bawipa nih lam a kan hruai tikah thil ṭha lawng tein hruaimi kan si lo. Rom cakuat kan relmi cathiang Rom dal 8 cang 28nak ah Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le a tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Ka nolh lai, Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le a tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun mi vialte ca si lo. Vawleicung mi vialte ca si lo, limitation a um. Limited si. Amah a dawmi hna caah le a tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna. Zeizong vialte nih hrelhmi a nei lo. Zeizong vialte chungah lawmhnak aa tel i ṭahnak aa tel. Zeizong vialte chungah chambaunak aa tel i tlamtlinnak aa tel ve. Zeizong vialte chungah zawtfahnak aa tel i damnak aa tel. Zeizong vialte chungah nunnak aa tel i thihnak zong a tel ve. Zeizong vialte ah cun teinak a um bantukin zeizong vialte chungah sunghnak zong um ve. Zeizong vialte nih hrelhmi a nei lo. Caan tampi ah Rom dal riat cang 28 hna kan rel i Bawipa nih amah a dawmi hna caah le a tinh dingin a kawhmi hna caah cun thil ṭha lawngte a serpiak ko hna ti phun in lungfian sual lo ding a biapi ngaingai. Zeizong vialte tu kha dawkaw a ṭhatnak lei in a tuahpiak hna. Thil ṭha lawngte a khanpiak hna ti si lo. Zeizong vialte tu kha a ṭha lei ah a serpiak ko hna. Ngaihchiatnak zong a ṭha lei ah serpiaktu Pathian si. Lawmhnak zong a ṭha lei ah serpiaktu Pathian si. Damnak zong a ṭha lei ah serpiaktu Pathian si. Zawtfahnak hmanh khi a ṭha lei ah serpiaktu Pathian si. Nihin ah kan ram nih kan tuar cuahmahmi, miphunpi nih kan tuarmi zong hi a fak taktak. Asinain Bawipa aa bochanmi le amah a dawmi le amah nih a thimmi hna Lai miphun caah cun kan hmailei ah a ṭha lei ah Bawipa nih khua kan khanpiakmi um. Nihin ah kan ngaihchiatnak chungkhar ah Khrihfabu ah kan ngaihchiat lungkuainak hi thil ṭha a si bal lo. Thihnak hi thil ṭha a si bal lo. Zawtfahnak hi thil ṭha a si bal lo. Zatlaknak hi thil ṭha a si bal lo. Sihmanhsehlaw cu vialte lila zong cu zeizong vialte chungah aa telmi an si bantukin cu vialte lila zong kha kan caah a ṭha lei ah a kan serpiaktu Pathian nih nihin ah a kan umpi. Nihin ah a kan hruai, nihin ah a kan kalpi. Kan mitthli tla maw? Tla. Sihmanhsehlaw a ṭha lei ah Bawipa nih a kan hruainak chungah a tlami mitthli si. Kan lung a kuai maw? Kuai. Sihmanhsehlaw a ṭha lei ah a kan kalpitu kan Pathian nih a kan hruainak chungah a tlami kan mitthli le kan ṭahnak si. Kan sung maw? Sung. Bawipa nih a ṭha lei ah a kan kalpinak ah kan sunghralnak a si ve. Zeicahtiah amah a dawmi le a tinhmi ningin a kawhmi hna kan si. Nihin ah vawlei taksa pum a kan kaltaktu Dr. Verona Bawipa nih a kawhmi a si bantukin a tinh ningin a kawhmi a si bantukin amah a dawtu a si bantukin a caah a ṭha lei ah Bawipa nih a khanpiakmi kan tuar tik tu ahcun Bawipa na sinah ka au i zei ruangah na ka theih lo? Bawipa ka bawm ko ka ti zei ruangah na ka hlawt? Zan ah thla ka cam na ka theih ṭung lo. Chun ah kan au na ka hngalh ṭung lo. Zei ruangah hi thil hi kan cungah a tlung tiah ti awk in a um. Sihmanhsehlaw kan Bawipa cu a bawi ṭhutdan cungah a ṭhu i a dawtmi hna nih kan au tikah khamhnak a petu Bawipa Pathian si i a mi a fa hna kan au tikah kan au aw a theitu Pathian a si i zeizong vialte tu kha a ṭha lei ah a kan serpiakmi chungah mitthli tla bu te le ngaihchia bu in Bawipa bochan in kan kal caan te si. Kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. caan, kan ngaihchiat caan, kan mitthli tlak caan ah kan petu dawtmi zumtu Bawipa unau vialte kan cungah kan lawm hringhran. Thawngṭha kan chim i Pathian nan sakmi le thla kan campiakmi hi kan cak sunglawi hringhran. Tuchun ah CBC in thawngpang CACC lei in siseh HBA lei in nizan rak tun in tinam in ruavan in zokhua in tonnak an rak ngeih piak i Pathian dawtnak thawk in nipi pin tiang minung zakhat leng nih kan don i Hakha ummi HCMF khuai nak in pastor chungtel vialte minung tampi nih nan kan don tikah hin kan ngaihchiatnak kan mitthli tlaknak vialte hi kan ta ngam ti lo, kan ngaih a chia kho ti lo. Zeicah kan pipu nulepa tampi an um caah hin si. Tuchun caan zongah TABC in siseh, ZPB in siseh, LBA in, PAM in nan rak ra hna i Pathian min in nan rak kan hmuhnak cungah hin sunglawi tuk. Cawn ni ni tikah kun Good Friday kan i pum in chuah a kan pek i in a kal kho ti lo, zungkhan he an thawi i a thi kan ta lai an ti bik ahcun a hram chia hi a keh lei hi a cawl ti lo kha kan cawi kan khuaruah zong a har dih. Sizung kan phak tikah hika hi fak tuk a ti. Kan si ruangah a sining taktak hmanh theih khawh loin Pu Cung Hu dawtnak in Manle a phan i Manle Unhap Ayung Caw sizung a ṭha bikmi Mandala sizung ah an phakpi i an check tikah cun Unhap Ayung Caw paoh a si ti kha si tikah operation ka tuah lo zong a thi lai, ka tuah ahcun a dam kho ti kha sibawipa nih a kan chimh tikah a u le hna chungkhar hna biakhiahnak in operation cu a kan tuahpiak i suimilam pahnih le cheu chung dam lei panh ti loin thaizing suimilam zinglei pathum le cheu ahcun ka ti cang ee tiah Mandalay LBC Senior Pastor Reverend Simon Thawng Hmung nih a rak ka chawnh tikah ka thinlung a kekkuai tuk ning le ka celh lo ning cu aw vawlei hi tuchun te ah thluachuah a kan pe, tuchun te kan i ṭhen ko mu ti kha ka nunnak ah a rak i Mandalay inn a kan dawtu Dr. Lian Chin le chungkhar le sibawi te siamah te vialte, Pu Cung Pu le chungkhar vialte, Hakha sibawi te siamah te vialte nan cungah hin kan i lawm tuk ti hi chim kan duh i a herhnak kip ah min chim khawh loin a kan dirkamhtu tuchun caan zongah inn khat te inn hmai zong nih tlum lo, tuchun zong biakinn tlum lo in a kan ṭhutdirpitu neihchiah chawva in a kan hnemtu, a kan bulhtawltu nan cungah hin Bawipa Pathian tu nih a let sawmza in thluachuah in pe ko hna seh ti hi Bethel Khrihfabu kan thlacamnak a rak si. Cun caan ah a herhnak kip ah TV camera zong keimah nih ka rak tuah lai nan ti khati khan caan kanmah fial loin nan rak dawtnak nan rak langhter. Hlaphuahtu ah hodah a herh lai kan ti, kan nu le nih siakhuipi nih keimah nih nan ti khati khan dawh tein hla nan rak kan tuah piak i hi ka lei ah pastor vialte a tang zongah tampi kan hnulei ah nan rak kan ṭhutpi tikah hin kan tha ngam taktak. Bethel Khrihfabu ngaihchiatnak, zatlaknak, puicimhnak, sunghnak kan tong kan ti lio caan ah tuchun caan ah ti bantukin kan kan hnemhmi kan kan i lawm tuk hringhran ti kha donghnak ah kan chim ka duhmi te si. Pastor te nih kan put ko lai kan ti natein Khrihfa upa nih kanmah ta si an kan ti caah an siang lo. Tu zong hi hika hin a chuah tiang hi Jordan sang le Jerusalem sang Khrihfa pa nih an put lai i thlan a phak hnu zongah Gethsemane le Kanaan sang nih a herh ning in Khrihfa pawl nih a bawmh in motor cung in put ding kha timhtuahnak an rak ngeih caah Jordan le Jeru zong kha Khrihfa upa dah um ahcun hmai te ah hung chuak cio lo ti kha kan sawm hna i upat zaangfahnak he kan nawl duhmi hna cu thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak a dih hnu ah kan dihlak te a donghnak bik hika hmun in thlan lei zong a ra kho lomi kan um sual lai cah le Bethel ah hin tuchun hi a pum in a donghnak caan a kan si lai kan hmu ti lai lo. Cucaah cun tamten siapai vai kan ai ai ko law tiah kut kan rak thlir te hna lai i kan zapi kan ṭhu hna lai i cu hnuah Khrihfa upa nih an put lai i an chuah i hnu tu ah zapi kha no an thlan tiang thlahnak le kalnak kha si te lai ti kha upatnak he nawl le ka hun in sawm kan duhmi hna cu a si. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. A thar in Bawipa nih nan cung cio thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun caan ah hi biakinn thiang chungah a ruak kan thlahmi kan pastor Reverend Dr. Berona i a thlarau cungah siseh, hi vawlei nunnak in a kaltak chungmi hna a nupi le a fale chungkhar rualchan dihlak cungah siseh, Hi Berona a daw i a ruak thlahtu zumtu fanu fapa kan i vialte cungah cun zeitik hmanh ah dong kho lomi sertu Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau umpi lamhruai fimchimh thluachuahnak cu atu le zungzal dong lo hmun caam cin ko seh. Amen. A donghnak bik upat peknak ah dai tein umnak le kan orhlei kut in mangṭha law tiah kuttlaihnak kan tuah ta hna lai. Kan i lawm, kan zapite kan ṭhu ta hna lai. Khrihfa upa hna. Thank you.